Okay, mamelani ke. Ngubani okukhumbulayo incwadi besiyifundile kule veki? Ibisithini? Ibisithini? Ilokhwe yam. Uthi ilokhwe yam. Sithetha ngesihloko. Isihloko kaloku sibalulekile. Ixesha lesikolo. Hayi, kaloku lena, not leyana besiyenzile phayana ngoba besisenza nabanye sisonke. Eh-eh. Ilokhwe eluhlaza. Very good. Ithini? Ilokhwe eluhlaza. Ilokhwe eluhlaza. Mamela ke, ne? Jonga kum, jonga kum. Ngubani ondifundele eli gama? Ngubani eli gama? Bajonga. Bajonga. Masitheni? Bajonga. Hayi, thina unyabile nje. Bajonga. Ndifunde kahle, bajonga. Bajonga. Eke, bajonga. Wena mna ndifundela eli. Phamisa isandla, phamisa isandla. Uba mntwana ndifundela eli. Yes. Ilokhwe yam. Ha-a. Ibhale ntoni? Ilokhwe. Ha-a. Ilokhwe. Okay. Ukhona uyam apha? No. Andimboni mna uyam. Ndibona ntoni? Ilokhwe. Very good. Ngubani into ozandijongela eli? Uzandifundela eli. Eluhlaza. Masitsho ntoni? Eluhlaza. Sinukhwaza kaloku niphazamisa abaya basisebenzelayo phayana. Andithi? Eluhlaza. Bona. Uthi bona. Yho, igama elingaka, elide kangaka, kodwa uthi wena bona. Masiphinde sijongeni. Masijonge. Ba. Bajonge. Ba. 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 Bakhangela. Bakhangela. Very good. Funeka ujonge into yoba kuthithini ngonobumba wenza esiphi isandi. Okay, ngubani umntu ongandichazela uba nisalikhumbula eli bala belithini kuqala? Belithetha ngantoni? Belithetha ngantoni? Uzinzi ekhangela ilokhwe yakhe phantsi kwebhedi. Uthi uZinzi bekhangela ilokhwe yakhe phantsi kwebhedi. USem wancedisa uZinzi ukhangela So ilokhwe yakhe. uthi uSem wancedisa uZinzi ukhangela ilokhwe yakhe. Wayikhangela emva kwecango. Oh, uthi wayikhangela emva kwecango. Wayikhangela Abantwana basakhumbula. edrophini. Wayikhangela edrophini. Very good. Hey, bayakhumbula abantwana. Wayifumana. Oh, wayifumana. Okay. Khona enye into oyicingayo? Yintoni? Khawucinga. Khumbula ntoni wena? Uthi wavinja. Okay. Okay, mamela ke. Mamela into esizayijonga. Mamela namhlanje, ne? Sifuna ukujonga into yokuba kuqale kwenzeka ntoni? Kwenzeka ntoni? Kwenzeka ntoni? Kodwa loo nto sizayijonga phi? Emifanekisweni. Nizawujonga le mifanekiso nizayibeka apha phantsi, ne? Sizawubeka apha okokuqala, ne? Kodwa okokuqala ndizawuxelelwa nini mna into yoba kuqale kwenzeka ntoni? Umntu uzawuthi kuqale lona umfanekiso, atsho ukuba kwenzeka ntoni kulo mfanekiso, andithi? So siyalithetha kwakhona eli bali, andithi? Okay, masijonge ke. Masijongeni apha sonke. Yeyiphi? Kuqale xa ujonga le mifanekiso, jongisisa, jongisisa, jongisisa. Bani umntu ozandinika okokuqala umfanekiso? Okay, ngandichazele kwenzeka ntoni ke? So, siyavumelana sonke? Yes. Siyavumelana? Ngandichazele kwenzeka, bebesithini apha? Ubuza kubhuti wakhe ilokhwe yakhe yesikolo. Okay, ngubani ubuza? Uzinzi. Uzinzi ubuza kubani? Usem. Ukuba Khawuyibone ilokhwe yam. Uthini? Khawuyibone ilokhwe yam. Uzinzi ubuza le Very good. Ntsako, hayi, sinuxhithana. Sinuxhithana. Umntu othathileyo makangaphinde athathe, ne? Okay, masijongisise. Hayi, ima, masijongiseni kuze eyiphi? Kuze eyiphi? Kuze eyiphi? Emva kokuba bejongile. Oh, kuze le? Okay, kwenzeke ntoni ke ngoku? Benza ntoni? Ubani? Uzinzi noSem. Masitshoni ke uZinzi noSem, itsho uZinzi noSem. Bakhangele phantsi kwebhedi. Uzinzi bakhangela ntoni? Phinda kwi uZinzi noSem bakhangela ilokhwe phantsi kwebhedi. UZinzi noSem bakhangela ilokhwe phantsi kwebhedi. Khwaze kaloku. UZinzi noSem bakhangela ilokhwe phantsi kwebhedi. Very good. Sitsho sonke ne? Bekulandeleleni? Okay. Masibeke so. Happy kwalandela aphi? Okay. Thetha xa ugqiba uthatha umfanekiso uyatsho into yoba kuqhubeka ntoni. Bakhangela phantsi emva kwecango. Bakhangela emva kocango. UZinzi noSem. Phinda ke. UZinzi noSem bakhangela phantsi emveni kwecango. Bakhangela emva kwecango. Andithi? Good. Ngeyiphi enye ilandelayo? Yho. Hey. Nantsi le. Hayi. Hayi, baqale beva ntoni kuqala? Because abakhangele, bayakhangela apha. Bava ntoni? Besithe yintoni le? Besithe zintoni le nto? Le nto ithetha ntoni le migca? Le nto ithetha ntoni le migca? Ithetha into yoba kukho into engxolayo phaa phakathi. Andithi? Okay, so uthini ke ngoku xa ucacisa lo mfanekiso? Uthini? UZinzi noSem batheni? Bave injingxola. Baphi? Phi? Ewodropini. Bave inja ingxola ewodropini. Okay. Kwalandela aphi? Kwalandela aphi? Oh, uthi nantsi. Kaloku xa ugqiba uthatha umfanekiso uyasixelela into yoba kwenzeka ntoni. Mikhulu. Ndikhwele phezu kwelowo. Bathi xa bevula ewodropini babona ntoni? Inja ikhwele ilele phezu kwe? Ihleli phezu kwelokhwe. Masiyibekeni apha ke. Very good. Okay. Okay, kulandele eyiphi ke ngoku? Shayi, sukhwaza, sungxola, sukushawuta. Kulandela eyiphi? Banoyazi. Kulandela eyiphi andinike. Very good. It's fine. It's fine. Uyaphinda. Uyandichazela kaloku, uyasichazela into yoba kwenzeka ntoni. Bayifumana. UZinzi. NoSem. Phinda uqale ekuqaleni. UZinzi noSem bayifumana. Intoni? Ilokhwe. Ilokhwe eluhlaza kaZinzi. Ne? Okay, tyhini. Okay. Balate. Bathi sorry ma'am, ndilate. Bathini? Bathi sorry ma'am, ndilate. Very good. Yho, niyalikhumbula eli bali nina, ne? Uba lihambe lathini na? Masijongeni ke, masilijongeni ekuqaleni. Ndithi? Sithe uZinzi noSem. uZinzi uye kubani? USem. Hayi, nitsho uba sisesaluni kaloku. Nathi sizozoya ezinwele. Masijongeni apha. UZinzi noSem bathini? Wabuza uZinzi khange uyibone ilokhwe yam. Okay. Bayikhala phantsi kwebhedi. Okay, bathina. Bayikhala emveni kwecango. Ya, imagama asiva, asithethi apha. Bava into engxolayo. Bava into engxolayo. Sibona ngantoni uba kukho into engxolayo? Imigca. Sibona ngalaa migca bayizobe phayana emnyango, kulaa minyango. Andithi? Okay. Bayifumana. Hayi, masingaculi. Bayifumana. Bayifumana and then? Nenja. Nenja. Bayifumana. Bayifumana. Bayifumene ilokhwe elihlaza. Bathi sorry ma'am, ndilate esikolweni. Bathi sorry ma'am, silate esikolweni. Mandiphinde ndikhawuleze ke ngoku ndinifundele.